Pini Paipai niphai 26 arni adap porphai 9 along pen Diphu along kedo Karbi Anglong Women Justice Forum methang asai hem along ingdeng pho song mahang kethek arani along katalon pon. Bangso along KAWJF mate Karbi Anglong Women Justice Forum amaiphi Violet Beypi pen methang asong alama ingthur ponsi mei pangcheng pon. Adunthu kongchunbang Priscilla Terangpi pen song alama pen mei kepha alamthepi than pajirmi pon. Bangso amei along KSA bidisar Laichan Engleng, KSA amaiphu Thomson Rongpi, KSA amaiphu Thangsing Timung, kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council akilik along Lumbajong pen karjapdun Rangsina Hanse lapen penang an hamphang asong atum chetongdunsi bangso amei along ardi pidun. Song amahang kethek arani ning karong kachipi pen adap apor methang asai hem along mei dengponsi puthot Dokmoka Phongbirik Lunse Timung arong along setame ingdeng 10 lapen ingdeng 12 asatlang kachepa-undun lo kecharli amumar atum aphan karcho amei kedengponji aphan chesikpon. Lapen song amahang kethek arani amen pen son pho akemang pen Karbi Anglong DC aphan kachiningri alo setame pajirpon. Non Karbi Anglong Women Justice Forum amaiphi Violet Beypi pen pherangke atum aphan song amahang kethek arani katalonpon alamthe nangkepachinidun alamthe arjupon sinang. Kethe keding pen chenglok central government lapen state government atum setame Karbi Anglong aphan ardi kepiji aphan, bihek-koi atum inglong asomar aphan, inglong aso atum aphan, bihek pen, class KG pen ha high secondary tok setame netum mesen kacharli angthek asavar cycle longji aphan netum aphan, netum hoi pen alangtum aphan choningri lapen methang setame, methang guardian atum setame methang asomar aphan education ardi kepiponji aphan netum hoi pen alangtum aphan choningripon. Lason athaksi homoisa non lom henopik, la kadokave itum arnivang ta social media setame itum arjuponlong, konane rape case, konane murder, lapen konane sarpimar kangbo, sarmar sarpimar chekarap, lahai a-news abangke itum arjulong dokplot nangji lapen lahai a-news lapen lahai ghotona keme-o angthek kali. Lasi lahai kachepaprai pulote nelitum song atum pen keklem chot lapu kali. Rat dak Karbi Anglong arat cheto nang lapen nang methang methang setame akimi asai aphansi chematha nang pusi nelitum ahin pen nanglitum aphan than pajirmipon. Athe nangmit nelitum asong dokok le song atum ingsaipo la kali. Song atum kalidet setame song atum batai pharo le ingsai ta nang methang atum jongsi meme pulote ladak ke akechok avedetji. Nang methang jongsi meme pote, methang ahemtun henodakpo, society henopo, khei longri henopo, lasonsi itum isomar mo education anta avelapo. News report, Karbi Anglong Live.